Beth welwn ni y Nadolig hwn wrth droi'n ein pethau ni? Prysurdeb mawr a gwario, lot o ddathlu a chael sbri. Gweld dawnsio a cherddoriaeth, bwyta bras ac yfed ffri. Gwario ffortiwn ar anrhegion, a phob peth amdano ni. Beth welwn ni ddim y Nadolig hwn, wrth droi cefn ar gyflwr byd? Gweld teuluoedd yn ymdrechu a'r digartref ar y stryd. Gweld mamau'n gorfod dewis rhwng gwresogi a rhoi bwyd. Gweld cwilydd bron a'i llethu wrth i dlodi gau fel rhwyd. Beth welwn ni wrth edrych nôl i'r Dolig cyntaf fi? Gweld Duw ei hun yn faban yn dod i lawr i'n daear ni. Nid i gyfoeth, ond i wendid, dod i angen, nid i blas, dod i brofi erledigaeth a chasineb brenin cas. Dod yn un sy'n deall eisiau, un a ddaeth at deulu tlawd, un fu'n byw yng nghanol pobl, welodd angen yn ei rhawd. Beth welwn ni y Nadolig hwn wrth droi'n golwg tua thre? Ai gweld olion hunanoldeb a bywyd llawn lle nid oes lle? Beth weli di y Dolig hwn wrth edrych arnom ni? A oes lle i ti'n ein llety ac yn ein calonnau ni? Lle i ddiolch ac addoli, dweud ein bod ni wrth ein bodd, wrth i'n feddwl am dy ddyfod, lle i werthfawrogi throdd. Arglwydd, dysga ni i gofio bod y gariad ynom ni, i orlifo er mwyn cyffwrdd rai llai ffodus na na ni. A dangos i ni eto, cyfaredda ni a swyn, dy dosturi a'th drugaredd, maint dy gariad er ein mwyn. Bore, bore da, noswaith dda, bawb. Croeso i'r gwasanaeth carolau heno. Mae'n hyfryd gweld y capel yn llawn a croeso cynnes i chi sydd yn ymuno â ni o adre. Da ni yn ymuno gyda'n gilydd heno i ganu carolau. Tu ôl mwgwd yn anffodus, ond dyna sy'n iawn i ni gadw pawb mor ddiogel â phosib. Ga i eich gwahodd chi i godi ar eich traed, a mae'r band mynd i gychwyn, a da ni'n mynd i gychwyn drwy gyhoeddi y geiriau sydd ar y sgrin gyda'n gilydd. Gadewch i ni ymuno efo'n gilydd. Ry'n ni'n cyfarfod yma heddiw yn enw Iesu Grist. Rydyn ni wedi dod yma i addoli Duw. Rydyn ni wedi dod i gyffesu mai Iesu yw'r Arglwydd. Nid ydyn ni yma i gael yn difyrru, yn hytrach rydyn ni yma i addoli, ac wedi dod i brofi gwefr yr un sanctaidd. Rydym yn cyfarfod yma felly i addoli'r Duw byw, sy'n Dad, yn Fab ac yn Ysbryd Glân. Amen. Dyddiau hefo ganwyd Iesu brenin nef. Gwelwyd seren yn y dwyrain, oedd yn arwain at ef. Rhwng ei moliant uwch ei breseb, mae gogoniant ar ei wyneb. Wyneb Iesu, wyneb Iesu brenin nef. Wele seren brin y ddwyrain, yno sefyll yn ei nen. Uwch y llegoedd ryddau bychan, bydd lawenydd mawr dros ben. Rhwng ei moliant uwch ei breseb, mae gogoniant ar ei wyneb. Wyneb Iesu, wyneb Iesu, brenin nef. Daeth y doethion a'i anrhegion wrth ei breseb ar y gwair. Aur a thusan myrr a sidan, llawer trysor i farmau. Rhwng ei moliant uwch ei breseb, mae gogoniant ar ei wyneb. Wyneb Iesu, wyneb Iesu, brenin nef. Dawel dynion gyda dynion, ef yw'r trysor mwyaf i. Watrodion llwyr ar ddaear, Iesu Grist fo'n brenin ni. Rhwng ei moliant uwch ei breseb, mae gogoniant ar ei wyneb. Wyneb Iesu, wyneb Iesu, brenin nef. Rhwng ei moliant uwch ei breseb, mae gogoniant ar ei wyneb. Wyneb Iesu, wyneb Iesu, brenin nef. Os ydych chi eisiau sefyll, eistedd? Newn ni canu ein carol nesaf. Chi eisiau sefyll, dyn ni am canu ein carol nesaf, sef yr old favourite, Daeth Crist i'n Plith. So, os ydych chi eisiau sefyll. Daeth Crist i'n plith o'r lawen a deued bawb ynghyd, i'r dderbyn. unidentified strange light phenomenon. Leaders of various religious organizations around the world claim the event to be a divine Exactly 2 years since the stellar phenomenon which NASA has referred to as world's leading astronomers, we still have no official explanation. Os newch chi sefyll eto, newn ni cael ein carol nesaf. Diolch fawr iawn i'r band am arwain ni heno. Mae wedi bod yn hyfryd hyd yma, yn dydi? Mae noson arbennig iawn. Croeso eto i chi sy'n ymuno gyda ni yma a hefyd o adre. Nawr, mae... Hold on. Nawr, does dim byd yn cael chi mewn i ysbryd y Nadolig mwy na carolau, arogl coeden Nadolig, chibod, coeden Nadolig go iawn, a sôn am lockdowns. Chibod, dyna yw'r essential ingredients Nadolig yn yn dydd ni, ydy carolau coeden Nadolig a lockdowns. Dwi'n siŵr mewn cannoedd o flynyddoedd, fydd 'na rhyw draddodiad wedi cael ei sefydlu le fyddwch chi'n cloi eich tadau yn yr atig am noson, a bydd pobl yn sgratio eu pen yn meddwl, o le ddath y traddodiad yma? A fydd pobl yn edrych yn y llyfrau hanes, o ie, mae'n dod o'r cyfnod yna pan oedd pobl yn treulio Nadolig mewn lockdowns. Ond o ddifri, mae wedi bod yn flwyddyn anodd, yn dydi? Ar ben blwyddyn anodd cyn hynny. Da ni'n byw trwy amser rhyfedd iawn ar hyn o bryd. Ac mewn amser anodd, mewn amser rhyfedd fel hyn, da ni'n falch o unrhyw beth sydd yn rhoi llygedyn o obaith, rhywbeth sy'n dod â gwên i'n gwyneb ni. Ac wythnos diwetha, nes i ddod ar draws y tweet yma gan y comedïwr Glenn Moore. Ac oedd y dyn yma, yr comedian yma, oedd e wedi gweld articulated lorry enfawr yn pasio heibio. A beth oedd e? Oedd lorry yn delifro Dolmio sauce i rhyw archfarchnad neu rhywbeth. A wedyn caption dan y llun, Bolognese are coming. Ac chi deall holidays are coming, Bolognese are coming? O'n i'n meddwl bod e'n hilarious. Ond, a chymod, yng nghanol amser anodd, da ni yn gafel ar unrhyw beth sydd jyst yn dod â gwên i'r wyneb yn dydan. A heno, da ni'n dod at rhywun sydd yn rhoi gobaith i ni yng nghanol storm y byd yma sydd o'n cwmpas ni. Nawr, adeg y lockdown cynta, sy'n teimlo fel blynyddoedd yn ôl erbyn hyn, dwi'n cofio oedd, dwi'm yn siŵr amdano chi, ond oedd stress level fi yn codi a codi, chybod. O'n i'n trio parhau i wneud yng ngwaith, oedd plant bach yn y tŷ, ac oedden ni ddim cweit wedi sylweddoli beth oedd o'n blaenau ni mewn gwirionedd. Oedden ni'n meddwl, os nawn ni jyst dal mlaen am chydig wythnosau, bydd bywyd yn mynd nôl i normal. A wedyn yn raddol, dyma fe'n gwawrio arno ni bod hwn yn rhywbeth hir dymor mewn gwirionedd. A un mantra oedd pobl yn deud oedd, it's a marathon, not a sprint. Dwi'm yn gwybod os oedd rhywun wedi deud hynna wrthoch chi pan oeddech chi'n mynd bach yn worn down yn y lockdown. Ond dwi'n meddwl erbyn hyn, mae mwy fel it's an ultra marathon, not a marathon. Dwi ddim cweit mor catchy, ond mae'n teimlo felly, yn dydy? Mae'n teimlo fel oes yna ddiwedd i hyn. Oes yna ddiwedd yn dod? Oes yna ddyfodol mwy gobeithiol i ni fel gwlad, fel byd, a falle i ni yn bersonol? A mae rhain falle'n gwestiynau y byddwn ni'n reslo gyda nhw unwaith eto y Nadolig yma. Beth sydd gan y dyfodol i ni? Oes yna obaith ar gael i ni? A mae rhain yn gwestiynau da ni gyd yn reslo efo, maen nhw'n gwestiynau dwi fy hun yn gofyn yn aml. Ond y cysur yw bod pobl wedi bod yn gofyn y cwestiynau yma trwy'r canrifoedd. Yr holl ffordd yn ôl i amser y Beibl. Ac yn sydyn iawn, dwi am siarad efo chi am broffwyd o'r enw Zeffaneia. Hwnna'n enw hardd yn dydy. O'n i jyst yn meddwl gyda Menna pnawn yma. Sim lot o bobl yn cael eu galw'n Zeffaneia dyddiau yma. Wedyn dyma fi'n cofio am Benjamin Zeffaneia. A wedyn, ond does dim lot o Zeffaneias o gwmpas. Nawr oedd Zeffaneia yn broffwyd oedd o gwmpas tua 600 mlynedd cyn geni Iesu Grist. So tua 2,600 o flynyddoedd cyn yn amser ni heddiw. So, so o'n i'n gweithio mas, oedd y tua'r amser nath nhw ddechrau bildio bypass Bont Newydd. So, amser maith yn ôl. Ac, um, ac oedd amser y proffwyd Zephaneia, oedd e'n amser anodd iawn. Oedd na lot o arweinwyr a brenhinoedd drwg a twyllodrus o gwmpas. Oedd e'n gymdeithas oedd yn sathru ar y tlawd a'r di-lais. Ac oedd y genedl gyfan wedi colli cyfeiriad ac yn stryglo i ffeindio gobaith. Nawr, ydy'r amser yna'n teimlo'n gyfarwydd i chi? Mae'r amser yna'n teimlo ar lawer lefel yn debyg i'r amser da ni yn mynd trwyddo. Da ni'n edrych am arweiniad a ddim yn ei gael o. Da ni'n gweld falle pobl o fewn cymdeithas yn cael eu sathru. A da ni hefyd yn hiraethu am gyfeiriad, am obaith gwell i'w ddilyn a credu ynddo fe. A trwy y cyfnod tywyll yma, oedd Duw yn siarad trwy'r proffwydi fel Zephaneia. Nawr, um, chybod, mae'r proffwyd Zephaneia, mae'n dechrau trwy sôn am y pethau anodd. Nawr, os ewch chi adre a darllen llyfr y proffwyd Zephaneia, just warning, mae'n dechrau bant yn eitha bleak, okay? Mae'n dechrau bant yn eitha tywyll, mae'n disgrifio yr amseroedd anodd yma. Ond mae e'n gwneud hynny er mwyn gosod y llwyfan i wedyn sôn am y gobaith. A weithiau mae rhaid i ni fod yn real yn does, ynglyn â'r pethau anodd, ynglyn â'r tywyllwch falle sydd o'n cwmpas ni, cyn wedyn gwerthfawrogi y golau. Dwi'm yn gwybod pryd nathoch chi brynu modrwy tro diwetha. Dwi dyma wedi prynu modrwy unwaith yn fy mywyd. Ac um, os ewch chi i'r jewelers, fydd er mwyn dangos disgleirdeb y, y diamond, fydd y jeweler yn aml yn dangos e yn erbyn cefndir du. Hynny yw, weithiau, er mwyn gweld y sparkle, mae rhaid chi ddal o yn erbyn cefndir du. A dyna mae'r Zephaneia yn neud. Mae e'n real iawn ynglyn â'r tywyllwch sydd yn ei amser e. A chymod be, mae e'n iawn i ni fod yn onest. Mae e'n iawn i ni fod yn real ynglyn â'r pethau anodd da ni'n wynebu a sydd o'n cwmpas ni heddiw. Does dim rhaid i ni ffalsio, does dim rhaid i ni fod yn happy clappy trwy'r amser a, a rhoi rhyw wyneb mlaen. Ond pan da ni di blino, mae'n iawn i ddeud bod ni di blino. Pan da ni'n gweld bywyd yn anodd, mae'n iawn i ni fod yn real efo'n gilydd fod bywyd yn anodd. Yn arbennig pan da ni'n byw fel amseroedd da ni yn byw trwyddo fe. Ond, a dyma pam gobeithio bod ni wedi dod at ein gilydd heno. Mae'r Nadolig yn deitha ni fod yna obaith yn dod. Fod yna oleuni yn torri trwy y tywyllwch. Ac yn penod olaf Zephaneia, mae e'n dweud fel hyn, a mae'r adnodau dwi'n meddwl ar y sgrin rwan. Bydd brenin Israel yn dy ganol, a fydd dim rhaid i ti fod ag ofn. Yr adeg hynny, byddan nhw'n dweud wrth Jerusalem, paid bod ofn. Paid a bod ofn? Paid a bod ofn, Seion. Paid anobeithio. Mae'r arglwydd dy ddiw gyda ti. Fel arwr i d'achub di. Bydd e wrth ei fodd gyda ti. Bydd yn dy fwytho gyda'i gariad ac yn dathlu a chanu'n llawen am dy fod yn ôl. Nawr, yng nghanol tywyllwch dyddiau Zephaneia, yng nghanol tywyllwch yn dyddiau ni, yn diwen dda gwybod fod yna frenin sydd yn yn caru ni wedi dewis dod i'n canol. A dyna dan ni'n cofio, a dyna dan ni'n dathlu amser y Nadolig. Fod y Duw mawr sydd wedi creu y byd wedi dewis dod ato ni fel baban. Os da ni Nadolig yma isio gwybod sut un ydy Duw, sdim rhaid ni edrych yn bellach na Iesu. Iesu yw Duw. Iesu yw Duw mewn ffordd y gallwn ni ddallt i adnabod i garu achos bod e yn gyntaf wedi yn caru ni. A mae yna jyst dau beth yn sydyn yn yr adnodau yma sy'n deud rhywbeth arbennig iawn wrthon ni am gymeriad Duw a'r gobaith mae e eisiau roed i ni Nadolig yma. Yn gyntaf, mae'n dweud paid bod ag ofn, Seion, paid anobeithio. Neu os wnawn ni paraphrase o hwnna, paid bod ag ofn, Caernarfon, paid anobeithio. Paid bod ag ofn, Siôn a Siân, neu be bynnag yw'ch enw chi. Paid anobeithio. Nawr mae hwnna'n neges dwi angen clywed a plannu yn yng nghalon Nadolig yma. Tybed oes na rhywun arall yma. Falle bod y tywyllwch yn teimlo fel bod e o'ch cwmpas chi ar hyn o bryd. Bod chi'n stryglo i ffeindio gobaith ar hyn o bryd. Wel, gadewch i Dduw sibrwd mewn i'ch clust ac y holl ffordd mewn i'ch calon chi. Bod dim angen i chi fod ag ofn. Chymod, mae'n naturiol bod ni'n ofni weithiau, ond os da ni'n dod at Dduw a ffeindio heddwch efo Duw, does dim rhaid i'r ofn yn llethu ni. Does dim rhaid i'r ofn yn rheoli ni. Fe allwn ni yn hytrach gadael i heddwch Duw lywodraethu yn ein bywyd ni. A wedyn yr ail rhan dwi'n gweld yn hyfryd iawn yn yr hanes yma yw'r diwedd yr, ad, yr adnodau lle mae'n dweud bod Duw yn, yn dyfwytho gyda'i gariad ac yn dathlu a chanu'n llawen am dy fod yn ôl. Yn ôl. Neu fel mae'r hen gyfieithiad yn dweud, efe a ymddigrifa not dan ganu. Neu, yn Saesneg, He will rejoice over you with singing. Nawr, mae hwnna'n hyfryd, dydy? Meddwl fod Duw yn canu i ddechrau. Mae hwnna'n anhygoel. Achos, chybod, dwi'm yn gwybod yn siŵr amdano chi, ond mae lot o'r delweddau ynglyn â Duw yn rhywbeth fatha bod Duw yn, yn bell ac yn amhersonol a jyst yn rhyw syniad. Ond mae Duw yn berson. A ddim jyst bod e'n berson, ond mae'n berson sy'n canu. Chymod, hwnna'n hyfryd yn dydy? Chymod, fel Cymru, da ni'n gallu, tyfo, da ni'n gallu claimio Duw fel bod o'n un ohono ni wedyn os di'n canu. Gwlad y can. Nawr, pan o'n i, pan oedd yr hogiau'n llai efo ni, pan oedden nhw'n fabis, oedd 'na rhai nosweithiau, chybod, oedden nhw jyst ddim yn setlo. Oedd eu clytiau nhw'n lân, oedden nhw wedi cael digon o fwyd, o'n i wedi darllen pob rala rwdins oedd efo ni, oedden nhw dal ddim yn setlo. Oedd dim egni, dim geiriau ar ôl gyda ni. Felly be oedden ni'n gwneud? Oedden ni'n canu drosta nhw. A dyna yw'r ddelwedd yma, ynde? Fod Duw yn yn dal ni fel plant a bod e yn canu drosta ni. A dwi'm yn siŵr amdanoch chi, ond heno mewn noson garolau, mae yna rhywbeth special am gerddoriaeth a canu yn does? Mae canu yn gallu newid awyrgylch yn dydy? Mae canu a cerddoriaeth yn gallu cyffwrdd yn calon ni mewn ffordd nad ydy pethau eraill yn gallu wneud. Um, cyn y pandemig, o'n i'n cael y fraint o, o gynnal um, oedfaon um, yn cartrefi henoed yr ardal yma. Ac, um, ac oedd rhai o'r trigolion yn y cartrefi yma yn drist iawn oedd eu meddyliau nhw wedi cychwyn crwydro a, ac doedden nhw falle ddim yn dallt fi pan o'n i'n siarad efo nhw. Ond wedyn, pan oedden ni yn canu emynau, pan oedden ni yn canu carolau, oedd o fel bod yna ole yn mynd mlaen yn eu llgada nhw. Oedd e fel bod y canu a'r gerddoriaeth yn gwneud rhyw connection oedd geiriau plaen falle yn methu wneud. A chi'n gwybod, Nadolig yma, efo y pandemig dal yn rhuo o'n cwmpas ni, efo sôn am lockdown ar ôl lockdown o'n cwmpas ni, wrth i ni gofio falle am rhai annwyl i ni, wrth i iddyn ni wynebu falle salwch yn hunain, falle bod dim geiriau ar ôl gyda ni bellach i fynegi y profiadau a beth da ni'n byw trwyddo fe. Wel, pan mae geiriau'n methu, na ni gofio bod Duw yn canu drosto ni. Pan mae geiriau ddim yn gwneud y tro, a ni weddio fod Duw yn canu a cyffwrdd yn calon ni. Achos mae'n deud rhywbeth am gymeriad Duw, fod e eisiau plannu hedyn gobaith yn bob un ohono ni Nadolig yma. Dymuniad Duw yw nid jyst bod ni'n cofio amdano fe, ond dymuniad Duw yw bod ni'n plannu hedyn gobaith Iesu yn ein calonnau Nadolig yma. Felly ffrindiau, peidiwch bod ofn. Mae brenin nef wedi dod ato ni. Dyna be di pwynt y Nadolig. Dyma pam da ni yma heno yn addoli brenin nef. A cofiwch fod brenin nef yn canu drosto chi heno. Gewn ni blygu pen mewn gweddi. O Dduw Dad, da ni'n diolch bod ti yn caru ni gymaint. I ni'n diolch bod ti yn gweld ni o Dduw Dad yng nghanol yn ofn falle. I ni'n diolch fod ti yn dal ni yn dy freichiau fel mae rhiant falle yn dal plentyn yn ei freichiau. O Dduw Dad, wyt ti'n gweld ni falle methu gwneud synnwyr o'n byd o'n cwmpas, methu gwneud synnwyr o'n profiadau. Ond wyt ti, trwy y tywyllwch, wedi torri mewn i'n byd a'n bywydau ni ym mherson Iesu Grist. O Dduw Dad, helpa ni gael calonnau agored Nadolig yma i blannu dy obaith di yn ddwfn yn ein calonnau ni. Ac o Dduw Dad, i ni'n diolch fod ti'n canu drosta ni a rho ryddid i ni felly gan i clod i ti. Amen. Mi glywais i sôn dro ar ôl tro am hen, hen addewid diserion ein co. Bod 'na newid yn dŵad i fod o ar ddod, am nad fel hyn y mae pethau i fod. A disgwyl am newid y gwnaethom cyhyd, disgwyl am chwyldro i newid y byd. Disgwyl am gwmwl neu goelcerth o dân, disgwyl arweinydd i roi i ni gân. Disgwyl am ryddid o'r clymau caethiwus. Disgwyl am gael bod yn fuddugoliaethus. Disgwyl am foddion i wella'n hafiechyd. Disgwyl am ffisig i goncro ein clefyd. Hiraethu am weled diwedd pob galar, a phlygu a thoddi arfau rhyfelgar. Disgwyl am wawr i dorri drwy'r ddrycin, am ddiwrnod pan welwn sychu pob deigryn. Fe ballodd amynedd i glywed gan Dduw am na ddaeth yn ôl i'r deml i fyw. Y syched am gyfiawnder yn tyfu a thyfu, rhai'n troi at drais ac eraill yn gwadu. Ond disgwyl wyfinnau am croth yn dal baban sy'n dod mewn i fyd y creodd ei hunan. Ei eni i'n caru heb unrhyw amod. Er mai dod mae i'n plith i gael ei wrthod. Llawenha, mae'n dod i adennill cyfiawnder a gobaith i fyd fu'n hir mewn cyfyngder. Paid edrych ffordd arall, mae'r disgwyl ar ben. Mae o yma rŵan. I rwygo'r llen. Pawb sy'n anffyddlon dawch, y gwan ac ansicr dawch, does neb ar ben ei hun. O dawch, ddiffrwyth hiraethus rai, er bod gweddïo'n faich, gwelwch beth wnaeth eich Duw. Ganwyd Crist, ganwyd Crist, ganwyd Crist i chi. O dewch, chwerw a bregus dewch, gyda holl ofnau dewch, profwch ei gariad pur. O dewch, yr euog sy'n cuddio nawr, sdim angen rhedeg mwy, gwelwch beth wnaeth eich Duw. Ganwyd Crist, ganwyd Crist, ganwyd Crist i chi. Ef yw'r oen a berthwyd, i faddau fe'i lladdwyd, a ddawodd ei hedd i'r rhai sydd â ffydd. Ef yw'r oen a berthwyd, i faddau fe'i lladdwyd, a ddawodd ei hedd i'r rhai sydd â ffydd. O dewch, er bod yn waglaw, dewch, ef yw yr offrwm, dewch, gwelwch beth wnaeth eich Duw. Ganwyd Crist, ganwyd Crist, ganwyd Crist i chi. Ganwyd Crist, ganwyd Crist, ganwyd Crist i chi. Ac os ydych chi eisiau sefyll, dyn ni am canu ein carol olaf o'r noson, sef o Deuwch Ffyddloniaid. So, dewch i sefyll. Deuwch ffyddloniaid, Felly boed i'r arglwydd eich bendithio chi a'ch amddiffyn chi. Boed i'r arglwydd wenu'n garedig arnoch chi a bod yn hael tuag atoch chi. Boed i'r arglwydd fod yn dda atoch chi a rhoi heddwch i chi y Nadolig hwn. Nadolig llawen, ffrindiau.